E te iwi hei tānga manawa mō tātou i tēnei rā nei, ko te pūrongo i rere ake i te karere i te tau 1997 e pā ana ki te whakataetae ā-rohe o Te Arawa i taua tau. Kia mātakitaki ake tātou. Nā te kapa haka hou ki ngā whakataetae a Te Arawa, te akaaka o Ngāraranui i wāhi te hā o te rā. Ka whai atu ko Te Wānanga o Aotearoa ki Rotorua. Ko ngā rōpū kapa haka i whakataetae i tēnei rā, e ātaahua ana te tū, mau ana te ihi, mau ana te wehi, mehemea i te ora tonu ngā koroua onanahi, ngā koroua tū i te marae, he rakakoa rātou, ka kite rātou kei te ora te mana, te ihi, te wehi o kuia koro mā i roto i tēnei rā. Kāre i tua atu i te kapa haka toa o te motu a Ngāti Rangiwewehi. Me ngā toa hoki o Te Matarae i Orehu, te kaupapa o te rā he whakamaumaharatanga ki a Haane Mānahi. Tēnei kaupapa e pā ana ki Haane Mānahi. He koroua toa mō Tūmatauenga. Hoi nō, he rā hōnore ki a tātou katoa, ki a Te Arawa i tēnei wā. E pā ana ki ngā kapa haka. E waru ngā kapa haka i whakataetae, Te Akaaka o Ngārara Nui, Wānanga o Aotearoa, Ngāti Rangiwewehi, Ngā Mātā Waka, Ngāti Whakaue, Te Matarae i Orehu me Ngāti Pikiao. Mai o te komiti whakahaere o tēnei o nā huinga o Te Arawa, ka mīharo anō mātou katoa. Nā te mea tokorima nā kapa o Te Aroha kua whiwhi tūranga kia whakataetae i nā whakataetae ā-motu, ngā whakataetae ā-Aotearoa ka tū i Pōneke a te tau eke mai. Ko Ngāti Rangiwewehi Te Matarae o Rehu, Tūhourangi Ngāti Wāhiao, Te Akaaka o Ngārara Nui me Te Wānanga o Aotearoa, ngā kapa haka o Te Arawa, ka haere atu ki ngā whakataetae nui o te motu, ka tū ki Orongomai i Te Whanganui-ā-Tara. I riro ano i a Ngāti Rangiwewehi te toa mō tēnei tau 97. Ngāti Rakuraku, Te Karere.